Eh buset, gua kenal lu dengan Orde Baru. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, what's up guys, kembali lagi dengan saya Erin Inquister. Oke, apa kabar sobat-sobat semua? Ya, saya doakan semoga dapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Hehe. Btw, kok lagunya serem ya? Ah, ganti ya. Nah, kan enak lagunya gini tuh. Mantap, seru. Hehehe. Oke, lanjut. Seperti biasa saya akan berbagi personal drum. Kali ini mod dari nah, babang yang foto di sebelah noh. Vektor sebelah noh. Noh. Itu tuh. Ya. Kali ini mod dari Travis Barker dari band Blink 42 kalau nggak salah sih, 142 kalau nggak salah ya. Hehe. Ya, intinya dia adalah seorang drummer yang berasal dari Amerika Serikat, California. Aduh, ngomong ribet banget. Hehe. Ya, nggak usah banyak basa-basi karena saya nggak suka basa-basi ya. Lanjut aja yuk. Sebelum review dan cek soundnya, alangkah baiknya untuk like, share, comment, subscribe, dan aktifkan loncengnya agar saya semangat update kit dan preset real drum atau tutorial lainnya atau video lainnya. Oke, okay. Ya, udah. Oke. Apa? Oh ya, lucky shot. Tuar. Ya, ini dia si Maman Travis Parkernya. Ya, cia, iya, iya, dish, hehehe. Ya, drumnya ini yang saya buat itu versi yang putih, ya, atau white. Oke, okay. Ya, seperti ini penampakan drum set aslinya, hanya dua logo, logo CDP kalau nggak salah itu kata teman saya, dan logo Travis Barkernya. Nah, ini dari Google tampilan belakangnya, mungkin ini saya nggak tahu, pokoknya gitulah. Oke, okay, lanjut kuy, review preset dan cek soundnya. Oke, okay, lucky shot tour. Ya, seperti ini penampakan preset atau kitnya. Untuk logo TB saya membuatnya pakai aplikasi Pixel Lab karena bentuk lambang emblem gitunya ada di Pixel Lab juga sih. Terus font TB itu ada di Pixel Lab-nya juga. Terus dikasih garis-garis gitu aja, semirip mungkin lah. Dan logo OCDP kalau nggak salah itu dari teman dan lama banget itu. Katanya dia juga dari Google, nyolong di Google. Btw, mic-nya gak rusak jadi kersek-kersek ini. Ya, mohon maaf, minta diganti. Nanti insya Allah kalau ada rezeki beli yang baru. Oke, hehehe. Ya, di sini saya apa mengecek di Google itu apa Travis Barker tuh pakai drum set Roland dan ini apa rim snare floor tom itu versi terbaru ya, yang agak real sedikit. Untuk head drum di sini di video tadi tuh sama foto Travis Barker pakainya set head drum Rimo, enggak tahu itu gua pakainya seri apa intinya itu. Dan simbal yang dalam foto dan video tadi itu Travis Barker makanya Zildjian seri A dan S. S itu di hanya di doang sih simbal China, yang lainnya sih seri A semua. Apa? Oh ya, ya saya menyediakan dua preset dengan sound yang berbeda-beda. Untuk tom 1 itu saya ganti jadi low snare ya, karena di video tadi
Travis Barker menggunakan dua snare, itu ada yang low ada yang high ya. Dan untuk sini apa sound yang saya pakai untuk snare floor tom itu punya Ilham Rizky atau IMIK21 ya, yang mod Cooper drummer kalau nggak salah itu ya kak. Bagi yang itu ingin soundnya bisa cek link channel IMIK21 di deskripsi ya. Oke, jangan lupa subscribe juga tuh, keren-keren covernya ya, intinya itulah, sama-sama hehe, sama-sama manusia gitu maksudnya. Tapi Ilham Rizky lebih pro mainnya, lebih keren. Oke, hehe, saya sinub. Oke, bagi yang penasaran dengan soundnya, mari kita cek ya, tunggu sampai berganti tit ya, tunggu ya. Oke, oke. Segitu saja sob, untuk review dan soundnya. Untuk link mod ada di bawah ya, di bawah deskripsi. Dan jangan lupa untuk
like, share, comment, subscribe, dan aktifkan loncengnya, dan follow IG saya, terus like Facebook agar tidak ketinggalan update yang akan datang. Ya, seperti itulah. Oke, saya akhiri. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Bye bye.